Foxi ja ma olen pärit ühelt kaugelt planeedilt. Tulin maale selleks, et teiega tuttavaks saada ja teile oma kosmose seiklustest rääkida. Kas olete valmis oma päikese süsteemiga tutvuma? Oi, kuidas mulle meeldib tähti vaadata. Pole ime, et ka teie hulgas on nii palju neid, kellele see samuti meeldib. Kuid kas poleks parem vaadata asju kosmosest? Tulge, lähme koos! See on teie planeet Maa. Kas näete, et üks pool on hele ja teine tume? Maa pöörleb. See maa külg, mis on päikese poole, on valgustatud ja seal on parajasti päev. Teisel küljel, mis ei ole päikese poole, on pime ja seal on öö. Maal kulub ühe pöörde tegemiseks 24 tundi. See on terve ööpäev. Vaadake, siin tiirleb ümber maa, aga kuu. Kas teadsite, et samal ajal kui maa pöörleb, tiirleb see ka ümber päikese? Maa ja kuu püsivad alati koos. Maal kulub ühe täisringi tegemiseks terve aasta. Lähme kõigepealt päikesele lähemale, kuid mitte liiga lähedale. Ma ei taha oma antenne jälle ära kõrvetada. Oh, sa poiss! Päike on meie täht. See on väga kuum ning annab meile valgust ja sooja. Kuid maa pole üksi, sest päikese ümber tiirleb kokku 8 planeeti. Vaatame neid lähemalt. 4 väiksemat kivist planeeti, mis on päikesele kõige lähemal, on Merkuur, Veenus, Maa ja Mars. Merkuur on päikesele väga lähedal ja see on päikese süsteemi kõige väiksem planeet. Veenus on väga kuum. Seal on paks ja tihe õhk, mis on inimese jaoks mürgine. Hoian igaks juhuks kiivrit kõvasti peas, sest see õhk on ka minu jaoks mürgine. Maad ehk teie koduplaneeti oleme juba näinud. Kas teadsite, et see on üks väga eriline koht? See päikese süsteemis ainus planeet, mis on kaetud vedela veega, jõgede, järvede ja ookeanidega ning ainus koht, kus leidub sellist elu, nagu meie seda teame. Mars on kaetud roostekarva tolmuga, mis annab sellele punakas oranži värvi. Sellepärast nimetatakse seda punaseks planeediks. Kunagi ammu võis ka seal vett leiduda. Vaadake siia. Pärast Marsi tuleb palju väikeseid kivitükke. Neid nimetatakse asteroidideks ja neid on miljoneid. Need moodustavad asteroidide vöö ja tiirlevad samuti ümber päikese. Päikesest kaugemal asuvad 4 hiiglaslikku planeeti, mis on maast palju suuremad. Need on gaasist koosnevad gigandid Jupiter ja Saturn ning jäised Uraan ja Neptuun. See on Jupiter, meie päikese süsteemi suurim planeet. Selle värvilised gaasitriibud on väga ilusad, eks ju? See suur punane laik on keeristorm, kuhu mahuks sisse 2 maad. Kas teadsid, et paljudel planeetidel on oma kuud nagu maalgi? Jupiteril on neid lausa 60 tükki. Ja vaata Saturni toredaid rõngaid. Need koosnevad miljarditest väikestest jää- ja kivitükkidest ning tolmust. Uraanil ja Neptuunil on väga külm ja tormine. Nii et mina sinna puhkusele küll ei sõidaks. Nüüd oleme näinud kõiki teie päikese süsteemi planeete ja veidi asteroide. Mida me nüüd teeme? Kas tahaksite veel midagi näha? Lähme siis päikesest veel kaugemale. Brrr! Siin on tõeliselt külm ja pime. Hei, see on kääbus planeet Pluto. Oho, mis need mustad asjad on? Need näevad välja nagu suured mustad lumepallid. Oota, üks tuleb otse meie poole. Nüüd ma tean, see on komeet. See koosneb kivist ja jääst. See meenutab asteroide, mida me enne nägime, aga ma võin öelda, et see on hoopis teine asi. See liigub otse päikese poole. Järgmisel korral läheme mõne sellisega kaasa ja vaatame, mis saab. See on siis päikese süsteem. Üks täht, see tähendab päike, 8 planeeti, üle 100 kuu ning miljoneid asteroide ja komeete. Milline põnev koht!